Mbunge ya Seneti ikirirwe kuringa kura kwonokia kana kwingata ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ntuku ya Jumaine. Gikundi kia New Dawn ni baciumiritie na kuromba maseneta nende bolerie maitia jaria Kawira athitangi nayo imwe kwa imwe, na bethire bakea Meru wamuri bwina uma na weru. Mutugi Kare aina nteto ii. Nyuma ya igoro, mbunge ya Seneti gukurukia muswanda jwa kuthikira igamba ria ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, bari senators bonthe, nandi gikundi kia New Dawn ni gicumiritie kugonga itagaria riu. Seneti tumicokerie nkatho nontu bwa gwitikiria Seneti yonthe ikara nthiguru ithikiria kiriro kia Mumiru. Jontu miaka 2 tukurira, miaka 2 tukunyamara, na tukaigua ibwega antu a kiriro kiu gita kuthikirwa ni antu 11. Seneti yonthe ikare ituthikire turi Amiru. Kingi ni gikundi kiria gicumiritie kuria senators baba gucwa kanya gatigati ka narua mwankira ntuku iria ngavana Mwangaza akathikirwa, iria ni ntuku ya Jumatatu na Jumaine kiumia twitite, kwaraniria na kuthikira Amiru, kenda kagita karia bakethira bakigita igamba, bethira bakigita nayo ta batikwendera kinya rutere ruriku. Ta jamaingi riria tukugitira Amiru igamba, turibagitira igamba na misinformation. Turigitira Amiru igamba na mantu rimwe tutiji ndene. Tiga mantu jau aki jaikitue ni assembly. Tiga mathitango jau jaikitue ni assembly. Ni iromba riakwa, senators ba reach out to Amiru. Nontu muntu nwe wiji kiratu aria kimuinyite. Tu antu ba Meru itwi twiji thina iria turite gukurukira ngavana uria twathurire, na itukuromba mantu ja Meru jajukue na urito. Na ngi ikagwa cubune, cubu itituragwa, ingi iritagwa, antu bagatigwa bakanyua cubu. Mko na nafasi ya kutembea hapa Meru, hata kama ni Jumapili, muangalie na msikize Wameru wanasema nini, ili mkienda kukata kauli na kuangalia mambo ya Meru, mtafanya kulingana na maoni na mambo ambayo mumeyapata hapa Meru. Kinya bwa antu ba Meru, babu tegeni ntere u bumite, bwone tauni yenu iria buri, bwone department iria uri, wone ethwa ni u function. Ethirwa i tauni buri, bukwona thoko iria Kiraitu aka, bukwona thoko iria ciakagwa i babangi, ciaremere, ciarungamire, ka butiuciuria niki? Babu bukeja kwithirwa babu butura bwendete mandibuti jo bwetaira, bukeja kwithirwa babu butura bweterete muringiti, bumenye mbeca cienu irio, na kwi bangi barija, na kwi bangi bagwita acio. Muthiene ni bakanukitie ngavana Kawira Mwangaza ati kumenerwa uria ari ngavana wa mwekuru, indi ni katharika kurita ngugi ati nako. Ti mantu ja mwekuru, i mantu ja kwithira mwekuru eeia akeebairua wathone. Mwekuru athithia mawiia, watho butithaira bukiuragia atiri, tukwenda kumenya nthiguru iji ethira kwi mawatho jaria jabati kuthithua, kwi mawiia ja arume kana mawiia ja aka, kana muntu auna watho nontu i mwekuru akambiria kweberua nontu na kwirwa i mwekuru ebanirue na thina iu cia kwithirwa thaa iji twathurire ngavana. Na riria twathuraa ngavana, twathurire mwekuru, tukimenya i mwekuru. Itwonere igita riria ringi akirira seneti akiugaga arionerwa nontu i mwekuru. Ndienda kwira antu bonthe tutikumwonera nontu kinya mwekuru akathithia makosa. Itwonete babaingi sana ibabungi bathithitie makosa. Ka eja mwekuru we, igita ria impeachment riakinya. Lakini kwa kinya antu aria akuthithia makosa, nio njenda kandi ikureterwa. Kou turenda kwira Amiru atiri, bukarita, bwekirwa kiondwene, uti wina thina na Madam Governor, untu buria tukuua, ka tukuua kuremwa ikurita ngui. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.